abıraylı kelin bolsın. Kúyew bala da sizlerge qutlı bolsın, aq júzli abıraylı kúyew bala bolsın. Ámin. Ísqı-nesiybesi moldan bergin, hadalınan bersin, hadalı iship, hadal jegey. Bizlerdiń ornımızdı basıp, ana bolǵay, ata bolǵay. Ámin. Shu Quday mine, Alla taalanıń gózzal nemetlerin dasturxanǵa qoyǵan ekensiz, iship atırmız, jep atırmız, Allaǵa shúkir, Qudayǵa shúkir. Endi ishmek, jemegimizdi Alla násiyp etsin. Bunnan hám mol iship jegeymiz, bunnan hám mol qoyǵaymız. Mine búgin toyında otırǵan ekenbiz, endigide álle toyında shúytip iship otırıwımızdı Alla násiyp etsin. Sizlerge de aq túk kóriw násiyp etsin, bizlerge de násiyp etsin. Hámmemiz hám yaqshı kúnlerde ushırasıwdı Alla násiyp etsin. Elimiz tınısh bolsın, patshamızǵa insap bersin, balalarǵa, jas balalarǵa insap bergey, ǵarrılarǵa iyman bergey, shulardıń yamanlıǵın kórmegey, yaqshı kúnin kórgey. Shu jerden ótken marhumlardıń ruwxları shad bolıp, qalǵanlarǵa uzaq ómir, bawırı pútin bolǵay, shóregi pútin bolǵay. Shu marhumlardıń kórmegen yaqshı kúnlerin qalǵan áwladlarımız kórsin. Qudayım áwladlarımızǵa áwlad bersin, shu marhumlardıń áwladlarına áwlad bersin. Ísqı-nesiybesi moldan bersin, hadalınan bersin, hadal, hadal degen. Ala qoyıń, shunıń ushın. Aytqanıńız kelsin. Qosıǵın aytıńız. Otırıspanıń aldın esitken, a? Qosıǵın aytıń. Aytıń qosıǵın. Men eshkim aytqan joq. Endi hámme keldi, hámme keldi dese, hámme keldi. Aytasız ba qosıǵın? Mınanı da ayta bersin qosıǵın. Eki hámme. Al, ayta. Qosıq tıńlap otırıp shegirip aytaman. Ana, hámme de qosıq aytadı. Mına endi qız qala boladı eken, bala ayaq ámme boladı eken. Sonıń ushın ámme qalalı bolsın. Qosıq aytıp bere ǵoy, ámme qalalı. Ayta ǵoy. Ámme qalalı bolsın qalǵanlardıń bári. Awa. Kózime ısıq kórinedi saddagina insanlar. Ana kórgen mehribanlar, ata kórgen qádirdanlar. Ámme qalalı tuwısqanlar, biri ámme, biri qala, ámme qalalı elim. Oy, raxmet, xalqım. Raxmet, raxmet. Kóshelerni shańǵıtıp, toplar oynaǵan, bir jeńilip, bir jeńip, hesh oyınǵa toymaǵan. Balalıǵım, shoqlıǵım, balalıq dáwirli elim. Awzım kelmey atır endi. Boladı, raxmet. Balalıq shaǵımdı birge ótirgen, teńdeslerim menen birge etilgen, bir awılda bir mektepti pitirgen. Mehriban elim. Kamila, aldıń ba óziń? Al. Yusip-Iysham babam bar, bir tamanı qarındas. Oqabıljan babam bar, tilekdash. Ruwxları bolǵay joldash. Bir Miyshannıń qádemine kelin bolıp túsken elim. Xojelidur mákanım, Ámiwdárya kánarı bu, Silsilnaqtan suw ishken Beshqalanıń sırdarı bu. Nazlımxan, Nazlımxan sulıw mamam bar, mamamlardıń sárwarı bu. Qádeminde ana boldım, perzent súyip, perzentlerim erkelep ósken elim. Saw bolıń, saw bolıń. Endi qızdıń ámmeleri. Endi aytadı ǵoy, hámmem keldi, hámmem keldi dep. Oynap atır házir. Aytadı. Jigit dámasınan qalaman. Qızdıń ámmeleri. Ana kúlip jaslıq shaǵın eske alsın, basqa toyda toylamasam toylama. Zernegúldiń baxıt toyı toylansın, basqa toyda toylamasań toylama. Zernegúldiń baxıt toyı toylansın. Barıńdı da, narıńdı da sal soǵan. Ata-baba usı toydı ańsaǵan. ekinshi adam. Asıp turǵan, tasıp turǵan shaǵıńda, shıǵın shıǵıp ketti ǵoy dep aytılma. Shıqqan shıǵın qırının tawıp oralar, kúlimlegen alma tursa aldıńda. Shıqqan shıǵın ornın tawıp oralar, kúlimlegen azamat tursa aldıńda. Qız degeniń ol qonaq ǵoy qashanda, tóbesine altın quyıp baqsań da, shańıraqqa iye bolıp qatın. Uldıń atı ul ǵoy shirkin qashanda, shańıraqqa iye bolıp qatın. Uldıń atı ul ǵoy shirkin qashanda. Kritika da ketti. Seniń ushın sóylep atqanda biraq jańaǵıday baqırıp sóyleme. Seniń ushın aldıńda basımız. Al, yaqshı. Jańada hámmege jaqsı eken. Kóbisi júrip atır. Usı kóplerdiń hámmesi qabıl. Amanlıq bolsın, densawlıq bolsın, waqıt bolsın, dasturxanımız tolı bolsın. Qudayımnan qosılıp atırǵan eki jas baxıtlı bolsın. Ámiyin. Qudayım solardıń xızmetin sol hámme teń qılayıq. Ámiyin. Tuwrı shaqası mıń bolsın. Ámiyin. Kelsek, sen menen hámme waqıtta jaqsı niyette oyın bolsın. Toylarǵa kele bereyik. Hámmeni usınday kúnge jetire bersin. Baqa, qudaǵay joq pa, qudaǵay? Qudaǵay da jańa kel. Qudaǵay shaqırıp alman. Qudaǵay aytıp atırıptı. Kim endi qudalardı kóriwge? Ey, keledi, paqa jiberedi barıp. Ekewi birge júrdi. Paqa, ana jaqqa barıp qudaǵay jiberse. Mıyaq turadı, aspaǵan. Ruxsat sorap ketsin. Júdá jaqsılar bolsın. Ol eki ruwın qurıp berip otır. Házir bir ruwın túsip tur. Mine. Bol, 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 bol. Ne, qastıńız bar ma? Yaqshı, ishtine bermey-aq qoyıń, biraq usı jerde Qudaǵay keldi, minekey. Qudaǵay 5 kilo banar. Qudaǵay keldi, birge alsın. Mına qudam jaqsı tilek bildirip atır edi, soǵan kelsin dep shaqırıp edi. Al, mına biziń Beknazar ayttı. Kórinbey, mına tórt aqsaqaldı qoyıp, mına quda ayta qoysın, jańa bas kelip edi dep ayttırıp edik. Tappay qalıp, qaytadan ayttırıp atırmız. Joytılıp ketti me dep atırmız, ne dep atırmız, endi bári de. Toy bergen adam júredi ǵoy hár jerde. Awa, sonday boladı. Boladı, bári orınlı, tek bir. Elesli emes, elesli emes. Elesip atqanımız joq, ele de bárin ornına jiberip atırmız deydi. Boladı, boladı, boladı. Raxmet, Bazarbay. Al, qáne, qudaǵay, bolǵan jaqınlaw, qabıstır, qudaǵay. Aqsaqallar menen bir qabıstır, quda, mına, qudalar menen bir qabıstırıp shıq, Zuxra. Qarım-qatnas degen usınday da jaqsı niyette boladı ol. Baxıtlı bolsın, balalar. Boladı. Baǵan bir jaqtan baǵa. Tuwǵanday bir jaqtan baǵa. Óziń Aw, mına qonaq tom ańsat emes, sen ishe berme, jańa Beken aǵa sen baqırıp tógip taslamasın. Be, mineralka ishedi, mineralka. Ha? Mineralka. Mineralka ishedi, biraq áytewir bul, aw, mına qudalar kelip, mına biziń balanı jıǵıp ketipti, qırıp ketipti, joyıp ketipti. Jıǵılmay júrgen shıǵar. Úy ózińdiki, toy ózińdiki. Beken aǵa, al, biziń baqırtsa maǵan. Keshir alsań keshir, mına isheyik pe, ishpeyik pe? Ish, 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 ish. May, ishe ber. Ol qudalardıń betine qarap isheyik dep, baǵana kelgende aytıp edim. Qayta-qayta óńirep óldik ǵoy, atańnıń qızı. Ba, qudalardıń betine qaradı, beti jıltırmay, bári bayaǵı beti sol, balta bayaǵı. Ol siz bizlerge qarasań, qayta jasaramız, a? Arı kereke. Balta, siz kópti kórgensiz. Quda kitay kúlimsirese, mına bazadı da adam. Ishkiń keledi da. Baltabay aǵa. Baltabay aǵa. Maǵan qarap ishe berse. Ya, Baltabay. Oy, saǵan qarasa túnerip atır. Saǵan qaraǵanda ishpew kerek. Baltabay aǵa, bizde kolxozda bılay shıqsań 30 adam kóredi, bılay shıqsań. Siz bılay shıqsańız, neshe adam kóredi? 809 adam kóredi. Siziń betke qarap biz kúlip isheyik te, biraq daladan bir yaqshı neler alıp keldi, xabarlar dep, aǵa. Durı ma? Aqsaqal alsa. Qızım, úyge barayıq, tur, meniń betime qarap isheń, atasınıń qızı degen, onda qarap ishtiremen. Qudanıń úyine kelip otırman, qudanıń betine qarap ishpesem qalay endi? Qudań kúlgeni bolsa ayt. Quda barıp qoyıptı dasturxanǵa, endi biz Quda oǵan kúlip tur ma? Quda Qudam, qıynalıp turman men, ana tek bılay bir qaraǵan. Ya, túri usınday, usınday. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Al, al, al. Zawıt, zawıt usınday eken, zawıt. Zawıttan ózgertemiz be, bayaǵı shina ma, shina. Gina ma, gina. Tap ketti. Usınday, túri usınday. Jańabay, sen ishetin bolsań, durıslap ish. Sen adamnıń tárbiyasın. Eken, mına bir jem be, qanday adam, qayaqtan tawıp ákeldiń mınanı? Ha, sol Beken aǵanıń qızı ma? Paxımattıń qızı ma, sonıń qızı. Ya, ol Paxımattıń qızı ózi. Al, mına jańa ayt, mına jańa ayt, túrine qarap al. Ana, uzın túrine qarap adam araq iship bolmaydı. Ol araq ishpegen adam ǵoy, свежий ǵoy. Qayta tospay-aq quyıp ishkisi keledi. Ey, jańa. Kel, al, Jańabay, kel. Keseni tógerip tasla, Mársin. Jumeke, endi bir durıs aytıp otırsań, házil me, araq gáp kelip atırıptı. Biz otırmız toyxanada, baxtımız tawlar dúnyada. Qosıq shańlasın hawaǵa. Yaqshı, minekey, mına qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın. Ónip-óssin, baxıtlı, tatıwlı bolsın. Eki jaqqa da xızmetleri buyırsın. Mına dasturxanlar bárha de jaqsı kúnlerde jayılsın. Tuwıtqalardıń bári de usınday jaqsı niyetler bola bersin. Hámme kelin almaǵanlar kelin alıp, aqlıq súygenler aqlıq súyip, bári sonday kúnlerge jetip kele bereyik. Mına toylar toylarǵa ulasa bersin, eki jas baxıtlı bolsın. Men jarısıp atpan ǵoy. Eki jas baxıtlı bolsın, ózlerine ónip-óskey. Aldında adam xızmet isley almaslar. Qádirli bala menen kelin bolıp júrgen. Dasturxan tolıp, usınday jaqsı kúnler toyǵa jayıla bergey. Al kelsek endi, Qudayım, kóbekli bolǵan. Shashıwıńda kelgeymiz. Usınday jaqsı kúnińiz kóp bolǵay. Toyıń toyǵa ulasqay. Al mına aytqan tileklerdiń bári qabıl bolǵay. Bu jaqta kelinlerimiz ayta ma? Juplar, juplar kele almasa. Menen jaqsı tilekler aytılıp atır ǵoy. Sol tileklerdiń hámmesi qabıl bola bersin. Qosılıp atqan jaslar qosaǵı menen qosaǵası bir bolsın, Qudayım. Xızmetleri eki jaqqa teńdey bolsın, Qudayım. Sol elge elewli, xalıqqa qalawlı bir semya bolıp jetiliskeysiz sizler menen, mına Beka menen Tányaǵa da qutlı bolsın, mına qızlar baxıtlı bolsın. Sol hámmeniń shańıraǵında amanshılıq bolsın, jaqsı kún bolsın. Usı awılǵa kelsek, toyǵa keleyik. Azamatlarımız aldımızda aman bolsın. Solardıń arqasında júre bereyik, sóytip toylap. Sizlerde qalamız ba? Yarım kelse, kewlim alsa, jumıraq quslar xabar berse, ekewimiz de. Kelinleri bar. Yoq, qudaǵay aytsın. Zuxranı shaqır, Zuxranı. Mine, kele ǵoy beri. Qasına barıp, yoq, qudaǵay. A, qudaǵay tilek aytajaq. Mine, aǵayinler, apalar, ájapalar, biykeshler, sińliler, aqsılar, doslarım. Mine, búgin qızımız Ernegúl. Aldın jaqsı basladım, keyin. Quwanısh jaslar ǵoy, quwanısh. Al, ayta qoyayın. Ya, quwanıshlıman da, quwanǵannan jılap atırıppan. Tilep alǵan qızım, bunday áytewir jaqsı úylerge túskenine, Zuxraday qudaǵayımnıń bolǵanına, Azamattay kúyew balamnıń bolǵanına quwanǵanımnan jılap atırıppan. Qudayım ekewi ay baxıtlı, altın taxtlı, ábirli-shúbirli, jaqsı shańaraq iyeleri bolıp jetiskey. Zuxra, Pakmuxammed, Qudayım, keliniń qutlı bolsın, aynanayın. Jaqsı kúnińde xızmetińde bolsın. Hámme waqıt jaqsı kúnde, jaqsı niyetlerde qatnasa bereyik. Mına dasturxanlarıń hámiyshe toyıńa, jaqsı kúnlerińe jayılsın. Mine. Hámmemizdi aldımızda sol ulımız, qızımız saw bolsın. Mına toylarǵa ulassın. Baxıtlı kelin-kúyewler bolıp jetissin. Hámmeniń úyine barsaq, toyǵa, jaqsı kúnlerge barayıq. Qudayım, toylar toylarǵa ulasıp, toylarımız jaqsı bolıp ótsin, Qudayım. Ótken bayramlarıń qutlı bolsın hámmege. Qudayım baxıtlı bolsın, Zuxrayım. Xalqımız aman bolsın. Jaqsı kúnlerde qatnasa bereyik. Qudaǵay degen ele keyin aytadı, sen ayta ber. Qudaǵay aytsa, hámmemiz qaytamız sonda. Men sheshesi. Sen ayta ǵoy, awa. Awa. Mine, Bolat. Mine, búgin dostım Tazagúldiń qızı Zernish jaqın qız emes. Endi kelin bolıp túsip atır eken, bizlerdiń qızı, sizlerdiń kelin bolıp atır eken. Sizlerdiki de qız bolıp júre bergey. Sizlerdiń ullarıńız Tazagúlge de ul bolıp júre bergey. Eki jaqqa da qutlı bolsın. Mine, búgin Zernish qızımızdıń hám kúyew bala Azamat pa? Azamattıń toyı bolıp atır eken, usı toyları hámiyshe endigi kelgen waqtımızda da bir kóplegen toylarında kele bergeymiz. Eki jasqa baxıt tileymen. Mine, usı Axun Babaev kolxozındaǵı eń bir jaqsı shańaraqlardıń kelinleri bolǵan kúnlerin sizler hám kórip júre bergeysizler. Mine, sizler endi, Zuxra, óziń qızımsań ǵoy, mine, awıldaǵı. Baxıt tileymen eki jasqa. Mına jayıp atırǵan dasturxanıń hámiyshe jaqsı jayılsın. Mına tórt burıshıń hesh qashan jıyılmasın. Hámiyshe doslarıńa, aǵayin-tuwǵanlarıńa jayılıp, doslarıń menen, aǵayin-tuwǵanlarıń menen oynap-kúlip júre bergeysizler. Mına Zerlesh penen Azamat Tazagúldiń sizlerdiń aldılarıńızda saw-salamat júrgen. Mına aǵayin-tuwǵanlardıń aldında saw bolıp, usılardıń qızıqların kórip, hámiyshe kelip, usınday jańaǵı házir jaqsı tostlardı aytıp atırǵan bolsaq, endi kelgenimizde de eń bir jaqsı quwanıshlı kúnlerińde bunnan da jaqsı tostlardı aytıp, oynap-kúlip júre bereyik. Baxıt tileymen ekewine de. Baxıttıń shegi bolmaydı deydi. Qanday baxıt tilegen bolsa, ármanlarına jete bersin. Qızım, baxıtlı bol. Ne qılıp aytıp qaladı? Sebepli ǵoy. Quda 1000 jıllıq deydi, kúyew 100 jıllıq deydi. Usı qızlarımızdıń baxtı bolsın, densawlıǵı bekkem bolsın, densawlıqtıń arqasında ata-enesine hadal xızmet etip, elge elewli qalqan-qala bolıp, onıń qızı Beknazar menen Tazagúldiń qızı degen ataqqa, kúnniń kelini, Zuxranıń kelini degen ataqqa iye bolsın. Sizlerde otırǵan qara kózlerimizge de usınday dasturxan dógerekte waqıt xoshlasıp, kúshli bolıp otıra bergeymiz. Al, yaqshı. Al, atalar, húrmetli quda-qudaǵaylar, áziz miymanlar, xosh kelipsiz. Al, sizge de qutlı bolsın. Mına kelin alıp atqan ekensiz, Qudayım. Usı mına qızımız baxıtlı bolsın, kúyew balamız ózimizge qutlı bolsın. Sol ne qıl deydi, qudaǵayshılıǵımız máńgi bolsın. 1000 jıllıq deydi ǵoy, kúyew 100 jıllıq deydi. Mına dasturxan hámiyshe toyǵa jayılsın. Mına aytılǵan mamalardıń tilekleri, hámmeniń tilegi qabıl bolsın. Baslap kelsek toyǵa keleyik. Sol baxıt tileymen eki jasqa. Sol ne qıl deydi, qutlı bolsın. Jawǵır jaba sebelep, gúlge qonar gúbelek. Jas waǵıńda oyna da kúl, oynamasa nege kerek? Anam, anam degizgen, tal-qaymaǵın jegizgen, aynanayın sol anamnan, túnde turıp emizgen-ay. Aynanayın sol anamnan, túnde turıp emizgen-ay. Ákem, ákem degizgen, jilik mayın jegizgen, aynanayın sol ákemnen, teń-qurbım júrgizgen-ay. Aynanayın jan ákemnen, teń-qurbım júrgizgen-ay. Ulım meniń quwanıshım, qızım meniń qızıǵım, aynalayın kelin alıp, qız uzatıp kórsem deymen qızıǵım-ay. Kelin alıp, qız uzatıp kórsem deymen qızıǵım-ay. Jantaq degen shól eken, shópenesi kóp eken, aynalayın qudamnan-ay, qızım kelin degizgen-ay. Aynalayın qudamnan-ay, qızım kelin degizgen-ay. Qız degen kópti eki jaqqa teń qıladı, aǵayin qıladı. Áne, sonıń ushın ala qoyıń. Naǵıyma ekewin ayttırıp qoyshı. Naǵıyma ekewin. Al, mına ekewin. Naǵıyma men Nuriddin. Endi taǵı da aytıw menen jaqsı tilekler aytıp atır jaqsı jerlerimiz. Sol bári qabıl bolsın. Mına qızımız sebepli, sol siziń balańız sebepli quda-qudaǵay bolıp atırsız. Qudaǵaylıq máńgi bolsın, Quday. Ózlerinen ózi bersin. Áweli mına shańaraǵıńızdaǵı toyıńız qutlı bolsın. Toyıńız toyıńızǵa ulassın. Usı ósirip atqan ul-qızıńızdıń atın, sol jubayıńız teń kórgey, teń qartayıp. Ne qıl deymiz al. Qız sizge kelin bolıp atır, kelinińiz qutlı bolsın. Áytewir, ulıńız bizlerge kúyew bala bolıp atır, bizlerge kúyew bala qutlı bolsın. Mına búgingi kelgen quda-qudaǵaydan qádemler qutlı bolıp, hámiyshe úyińe kelse usınday tolı dasturxanda Qudayım jaqsı kúnlerge kelgey. Barsaq kelsek, amanshılıqta qatnasqay. Usı jaqsı kúnlerimiz aldımızda saw bolsın. Jolların bizlerge bersin, bizlerdiń jollarımız jaqsı kúnlerge bersin. Sol diydarımız toyda nesip etsin. Qız jeńgesine bir qosıq qosıń. Men qosıq aytayın. Aytsa almayman, oynap bereyin. Mine, toydıń sebepshisi bolǵan eki jas baxıtlı bolsın. Júzimniń miywasınday, túbi bir shaqasınday bolsın. Qurıp atırǵan shańaraǵıńnıń bawı bekkem, bosaǵası berk bolıp, qudashılıǵımız mıń jıllıq bolsın. El-xalqıma aq júzli, abıraylı, sińlimiz iybeli kelin, súyikli yar, mehriyban ana, baxıtlı kempir apa bolıw nesip etsin. Al kúyew balamız bizge saldamlı kúyew, opalı yar sińlimizge, balalarına miyirban áke, ǵamxorshı ata bolıw nesip ete bersin. Jáne bir márte qutlı bolsın toylarıńız. Muǵallim ǵo. Muǵallim bolǵannan keyin sóytip aytıw kerek. Al, alıp taslay qoyıń, kesede qalmasın. Al, al, al. Sóytip toydı qızdıra ǵoy. Kelin, kelin. Qolına qaytarmay. Ya, qolına. Qaytar ózi. Shaqqara, shaqqara áketedi boldı ǵo. Al, al, Baltabek, al. Ruxsat sorap kettim. Baltabek aǵa, birinshi jiyeni kirsin be ústine? Jiyen, jiyen. Jiyenni kórmey qalsın ba? Jiyen oń jaqtan ba? Mına jaqtan. Oń jaq, mına jaqtan ba? Oń jaq. Áwel atań menen kórisip al, keyninen kórise bereseń buyaq penen. Al, atańdı kórmegen neshe jıl boldı mınaw? Ana, atańdı kórmegen neshe jıl boldı? Atań kórmegen. Ana, ońnan basla. Ońnan basla degen ushın ne ǵoy? Oń degen, oń degen mına jaqtan da, oń degen mına jaqtan. Yaqshı, mına jaqtan. Yaqshı, júriń. Yaqshı, mınadan. Úlken atań qolınan. Atań mına jaqta, kórdiń be? Áne, atań qolınan. Mına kúyew balańız. Beri jaǵında minekey. Bardı etse, izinen, izinen. Júr, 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 izinen, izinen júr. Men óte almayman, aldınan óte almayman. Uyalta bermeseń balalardı, uyalta bermeseń. Basıńızdan ótpegendey ózlerińizdiń, ey, aqsaqallar, ey. Oń jaqtan qoyıp, bılay qarap tur. Aw, bizler ataların kórmegen eken, ataların kórip alsın dep atırmız. Bolmasa sen qayaqta atasın? Bizler kúnde kórip. Pátiya ber. Áwmiyin. Oń kelseń, os kelseń, qosaǵı menen qosaǵar balalar. Usı ata-eneńizge bir jaqsı, baxıtlı balalar bolıń. Aǵayin-tuwǵanǵa, usı semyaǵa. Qudayım sol ónip óse bergensiz, baxıtlı bolıń. Al, kórinikti jiyenine bergensiz. Shaqqanlasıp qırımızdı hám kórsetpeń. Shaqqanlasıp qırımızdı hám kórsetpeń. Ha, áwmiyin. Ha, alıp qayt armanǵa. Ey, sizlerdiń ózi bul qalay-qalay adamlar ǵoy bul. Oqajaǵın kórip pe edi? Kórdi. Kórdi ǵoy. Jumeke, aldın atasın kórip sálemlesiw kerek, keyin kóriw kerek, mına jaqqa qarap. Qalay? Endi yaq. Mine, mınawıńız kúyew balańız. Mınaw jorası, mine. Berte beriń endi. Nan jegizip turasıń, al. Ay, kórimlikke toltırıp edi, Lawangez áke, araq qoyayıq. Onda araq ishiw kerek. Hámme jege. Qaraptan qarap, oǵan Ómir jasıń uzaq bolǵay, Qudayım, mártebeń bálent bolǵay, qosılǵanıń menen qosa qarasaysań, júzimdey sayalı bolǵaysań, gúzimdey miywalı bolǵaysań, gúzimdey sayalı bolǵaysań. Insaplı, ádepli Qudayım, kelin kúyew bolǵaysız, shıraqlarım. Ónip óskeysіз, ata-anańızǵa hadal xızmet qılǵaysız. Alla ne berse de, aqılı menen, aqıbeti menen bergey, Qudayım. Dasturxanıń toyǵa jayılıp, etken xızmetiń Alladan qaytıp, shıraǵım, áytewir, aman toyǵa kele bergeymiz. Aǵańız bir tost aytsın endi. Al, ana. Men biraq Ya, ya, qáyinimniń toyında konyak ne, araq ne, bári bir esap túspepti be? Qáyinimniń toyında bir kasa bolsa. Bir kasa. Ondalar hám arasında bir Araq ishpese berme, tárbiya. Bermeymen, araq ishpese. Ne degen pul mınaw, sonıń bárin alsaq. Qalay beremiz bunıń bárin? Aw? Kelip bolayın deyshi. Ishpesem, ózim iship qoyaman araǵımdı. Joq mına pul. Aladı. Aladı. Toltır, toltır. Ber. Berdi, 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 berdi. Onda hár stakan araq ne boladı? A, bul endi kúyewdi ákeldi ǵoy, ishiwi kerek. Qızıq bolsın dep atırmız, bir kim. Durıs. Ya, ishiw kerek, araqtı ishpey ózi. Shay kesaǵa quyıń, shay kesaǵa. Mında taza shay kesa bar.